Феликс Богосович, Верховный Совет РСФСР, вы Аленер Стюфар, сидит Богозаш Абху Випшейлер, Абушша. Законы, а в обсхом заманер бзаджет, завой кочет, Верховный Советом схапсатался. Завой кочет? Туда и враблях, и вратаси, зухер живра, мод фемзава, вратаси здесь ати. А что Хараев чеченец сейчас? А что Хараев разве чеченец? Заога в Магаху. На своей территории нельзя воевать. Что, как это так? Алга Гуруаду. Да, махуй считать, дусабинус, морас, чат. Да, Дельда Рагунти его джада. Абахам Верховный Совет Духата. ونافر زي أمشوا يلخم يا أوف زي حاج أمشوا واغناخش حو فيليكس خلاغو خمشش نغوشم يأوف يبليجر زغراغا أونو يوج سري متخر كولتورة فوغ زخالم يزم يبليجم قتيمو فور ويغاقوا ترام يشواغخر يماق لاغم جي أمجاق يغوتجفوراش غابسا لان فويش ويماق لاغور ويزمانر دبشاشمي زي وخنو عوا لغاب أوزدنا سامو قشيخج ززش أبغاقون وفيجنوش